Waalaikumsalam. Adi, Pak. Adila. Mudah-mudahan kito dapek. Pak. Alah 3 bulan, Pak. Hah? 3 bulan, Pak. Lah bisa bisuak, kan? Kalau bisuak Selasa ni, Pak. Kini Sanayan. Iyo, Pak. Biar hasil kawan-kawan nan lain tak salok doh. Ah, pun nanti besek alok. Mudah-mudahan yang teringkat. Lah bara bulan? 3 bulan, Pak. Pitih sadang paguno. Iyo, ko lah manunggak 3 bulan, Pak. Bisuak-bisuak lagi tibo. Adi, Pak. Tapi kau tak ada, Pak. Baik. Iyolah, 3 bulan, Pak. Pai! Ai, adi, Pak. Makasih banyak, Pak. Assalamualaikum. Pak. Alhamdulillah. Iyo, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ambo tahu tujuan sinan kamari. Ingin minta ilmu kebal, kan? Tahu, Pak, eh. Iyolah. Awak tahu, tahu lo tujuan Apak mangecek takah tu ka awak. Ah, apo tu? Minta cuci moto, kan? Apo tahu? Itu yang tahu lah awaknya. Ayolah. Ah, mano dia? Adi, Pak. Kan cocok kan, Mak Tri? Nah, kalau cocok, dapat apa? Cocok. Oh, iya. Duo, tigo, ampek, limo. Pak, tapi dek awak tahu apak tujuan apak tu, ambo ambiak 50 lai. Nah, tu, ampek satangah dapek, Pak. Makasih banyak, Pak. Dadah. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Kawe, kawe, patang, we, patang ciek lai, we, manga kamari lai? Angsuran nan ka bara ajo lai? Dengan 3 bulan abih tadi tu, Pak. 3 bulan? Malah 3 bulan. Tu jadi lagu tu mah, sembarang jo. Patang angsuran tu batanyo, kini angsuran tu liak. Oh, jadi Apak mangareh-ngareh jo nan ka tantu ajo. Awak lain, Pak. Awak kalau namuah, Pak, apo setuju doh, Pak, ah. Tadi Pak Guno cek, Pak. Mancaliak namo dia, Pak, banyak Pak Guno jadi, eh. Oi, ado kiro yang tertarik. Di bawah dasar tadi. Nah, masuak lai. Salah, salah, tu. Salah. Eh, salah. Oh, iyo. Tolong di-subscribe channel YouTube Ajo Buset.